sudah berada di ring 01 terhadap Y15 dengan angka 01. Y15 dengan angka sebagai berikut. Ompol nomor punggung 16 sebagai kapten tim, Kopso dengan nomor punggung 28, Greg dengan nomor punggung 11, Job dengan nomor punggung 26, Empo dengan nomor punggung 19, Fandi dengan nomor punggung 27, Rena dengan nomor punggung 20. Aksi 01 menurut petugas sebagai berikut. Riko dengan nomor punggung 14 sebagai kapten tim, Iki dengan nomor punggung 32, Fata dengan nomor punggung 45, Alvito dengan nomor punggung 16, Hanif dengan nomor punggung 12, David dengan nomor punggung 69, Oza dengan nomor punggung 3. Pelaksana pertandingan tim bos di ring 1, Bung Angel 92, Bung Teddy. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, Bung Teddy, sportivitas dan salam olahraga. Awas, awas. Awas. Pak Bosi. Su ada kembali. Iya, Pak Bosi. Kapten, terakhir, Kapten. Tangan kiri. Tangan kiri. Berdiri bangun. Biar, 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 biar. Tos, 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 tos. Tuh. Skip, skip. Sabar. Hati-hati. Kanan tadi. Kanan dari belakang. Hati-hati. Boleh. Oke, dulu ya, oke. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Ih, jauh, ih. Aduh. Oh, sudah, gampang. Gampang, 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 gampang. Yo. Sudah, gampang, gampang. Di sini, Bang. Di sini. Oh, saya. Masuk. Iya, iya, iya. Sabar. Jalan, jalan. Sorry. Iya. Sudah, sudah, tenang, tenang, tenang. Bagus, bagus. Ngeri-ngeri sedap. Bola situ. Sudah lai, adoh, lama, mo lama, Oel saja mo. Oel tu. Bale itu. Kaka baju putih. Jadwal baru lai to. Tahan dolo, tahan, tahan. Aduh. Aduh. Sabar. Seng ada waktu lai. Gas sudah, gas, gas. Gas sudah, gas. Gol pertama dari Waimahu Blessing unggul melawan 19, 1-0. Gol pertama dari Waimahu Blessing. Go. Ini ikan main bagus. Eh? Ini baru apa? Ose sudah, ose jatuh. Ya, benar. Aduh, ada orang sana. Berlewat bersama dengan skor antara 1-0 yang dibuat oleh Blessed.